usukumyo ke county ya Kisii chisukuru chinge sana boigo nigo chisiekire chire abana boniga ibuli bisiekire bana mbayo skuru county ya Kisii. Matildah, skuru ya Bamura ya Kisii School, skuru ya Banyaroka Keri Girls, skuru ya Rio Kindo Boys, Sameta Boys, Nyancho Boys, St. Charles Luanga Ichuni Girls, skuru ya Nyakoiba Mixed na boigo negatie chinde chinyinge chigenderete konekia eme chando bune ga kustichi buraburu bune chiga na mono botuko bwakuru butuko bwalero bado nchiraro nande cyabiri chikubwatira nigo igonga elist negenderete gukina buna matuka genderete gusuka ekero kulikiriria chiskuru chike chonse pe chiskuru chiasiekirwe Kenya michando iga bwamangana gusamba guskuru ayo mwibuli kwa rule school fees umwana asome boniga nawe gantiko be skuru mwana ugo ninkale tali skuru ekira akobera ka nigoro yeme chando gusamba guskuru sector isemi ekirete teraru robot runduwensi mangana ekiru kulikiriria birenge libiga byonsi numuchando mu masokoro nkikirege kolekaneke Onsarigo litangani kabisa pina abagambi abagambi baito na barocha marwa akoni kwa alia sisukuru round na bamanyete pi baroche kabisa bakoenda barusi ogento keke bagenda Onsarigo one tatu mwana one baroche kabisa mete yotenyo ekoni ugabwe sukuru round kono mwana ga akiru motebu otenyo we na ndroche na manyinga malere tarana ragentekyo muna gwakaiga erogenda immediately on the spot kerengeli kirigia chomo yoye nyone petroli ogora immediately siara esukuru yayi ka kinko basaba abana bane aki abana bane esukuru neregento kia muhimu tabatari please kerogo soma naye kano chuku karazasi ngi karazite tata kerogo soma no chuku karazasi Onsarigo onare bai karazite kerogo soma Japi manocho ko ikaranza igase umwana one Madrida ai karanzete igonta temba tebiga tabatali breeze ayanya kwaro lirenga ogo sambe sukuru mbuya manyankura inoro nkora ira noleka inkaga iga masomo taiyo kogocha ko irwe sukuru okora matemo kerango akanete oete bosa tatu mwana no mayo cha kufeli sukuru nyuma tutakwanira abana be sukuru sukuru jigaje kwitani boni gatobeke ange sukuru under schools chisikire Kenya abayibuli mbaka ndichibese skuru papema abayibuli mbaka ndikonyo ru mwana yo gago soma sinchu at the end of it nagane tu mwana we asoke nigento kinyi nkiki wente go kolekana nabo igo kereko bayiga nabiro mutino chisiye ku chionsi abayibuli babere na abana babo gusinki kelike wente go kolekana na sokoro kwa go mwanchu muligeli bono mambia andaki kero libereri ligo chali skuru mbuya iskuru echichikenda gusiye kwa iga eligera abana babe na abayibuli gusinki serikali wente go kora kwende kinga yakodu muchando iga birangali byago ne byenga nchobono mambia andake go ikiraboni gana halele bantabangisa na gali unasema mitandao unabono bono mambika tokoboka iskuru chindeni go chende gusiye kwa chinde chigendere gusambwa unatukunyo kwa na iga chinde semitandao kuligeli chinde chigendere kujia bono umuchando igabwe sector isemi lichibundi liga alire abarai au be serikali bakurumaiga mbalingi ase sector isemi tuaruche sector isemi keko kolibya sana mangana igatali koeneki wa mono no ekirali koboro ni gali gukurwa mapema genkyo eligere emirimo yisemi chigendera muchanduru liga soko ngotata gitigo cha kurukwe gabana ngotata gitigo cha kurukwo mwishimiwa ngotata gitigo cha kurukwa no nyene women rep taki ngikiagera abana baito mocheko feli ngiagera mocheko feli tata mama kaki kende sukuru tabatali igwira balimu tigana gusamba chi sukuru tabatali na basoro na suwanja kwaino yasaye tata na baroche balimo gendrete ko kolengeri kabiri manya bana baroro bairire sukuru Onsarigone baro bairire sukuru na bible batali kwenyara pi amoiboli etikete kabiso mwana yasome no mwana na bamuigwirite omoiboli yoye agete sabu tata agendrete ko tole chae mapema ngakande sukuru tinta etiko gosa pi kwamanya konyora bana baroro babantu babwate chibeze baroba makuro bate bakibono okay wazee twende sasa basamba basali enyonta omwana oli moiboli atale kwenyara gwetike kujigali esukuru aki ko basaba abana bane aki abana bane andonzi asemole tata mama igwira balimu igere gusento chikoba gaki cherendete yensenensensi abana bane umanyite sokoro aya igire gokorekana na hande buna tukwana igaboroke wabange no bare asichinka andake ekero kurigirio muiko yo igobwatiraniri chisukuru chinyinge
Wigo abana bali nyorenga tali bali skoge gabagote baninga bono baro bali kuruga abange babekero kuligera school church boarding abana bali school ono mwiko chakire orandire ense ya Kenya na ndi bamanyire nga school gete bakolire igana iga ekintu gitigareta igankiringa serikali hasepono iga ngitambukiro kiranyare kuimukia nchiraki baranyare gusanga ebirengera rikwane kibuna aboruki wabaigekero bako chikoira nase chiskuru bakoreta mwiga asobotoerero egento chendo chenkeriga kaki abana baito mwensipi na bible bono tali bana tugukwanira sukuru bono iga unyorenga abana batukwana abangi nkabali bono bali esi sukuru bali bono muna bali nkabu ninki kigwente gukolega na serikali ngitambukirige koirwa gekora kyaikire gusiekwa no baleka ekero bakuirana ninki gwente gukolekana eligere amangana yesemi yagendere serikali abalimu abana abalende bechi sukuru abaiboli mwensi bitumekamaru kaki tumekamaru imokia maoko igoro saba nyasaye tata rusio moiko yoro mama ke muntoma anyemo go tumekamaru igoro lieno okay sorry amaru mine timotuga mensi umaite gukoligera Matildah kimto asi chiskuru chinde amangana narigucha mpaka kwa yanda toichani sana mapema abana bandi beira mabagabuka bachira besieki Charles imagine hata nito tugenda katobereko bono I'm asking abana nisi bataka ndikosoma ne ikiringa jisemi chisie kuba na mbanga enda school what is happening 0741583878 0726447367 chiskuru wetani merungetani bere boni chisie kirime ya Kenya ine kirangeli kiga inki wenda kolekana kira abana bara sinka bana bwende ko bere school no bali nyumba what is supposed to happen na ndingu gwente kolete kiwente kolekana iligera mangana bebya kusanga no chikana kiyo mwancho mategeli bono mambia yakara usanga somurobuli Etwani ya Getembe emambia yabo Onsarigo naranga ki kero mwana atwaro musigari ne bunduki kuchie sukuru mapema kero mwana bono inki musigari yago tokere se bunduki yakora mangana no mukonkorengera lichinsa chi bono ngaye bunduki ngaye go chira se mangana tugukwana bono Onsarigo nalieko nyare kana koraga ki no rulio o brand bunduki ngaye kuruira se mangana tugukwana abana inkabale abana bachire kabande beyigoleire no ekero sukuru yabitarayi batebire togendeka no bakalika no yeterayi yes nakina goteli aki umusigari yaro bono kangamba togeti Etwani ni Getembe sagana into good morning hello Mheshimiwa Geoffrey Onsarigo bwakire bya tambiyole bwakire bya sana watachiro machoga ya cha chengima karibu sana brother god bless you karibu kwa bwatire esa vocation division yae montomo kongu sana kuruchisa mochabo chigali eno montomo ya karibu sana bono gai goma te to ichane te nande to kore to kumetingi kya bere Kenya yaito ya bono yes bono igwese kuligere bono iga abana baito babere go mayanga mbire cha kivya chire bibe iche baka school chetu chikare ko yesari ngabune yakwaro chomo botugo ikoro machinsa iga machongo ni abana bantu baro tasbaro te baka sambe skuga gari konye tigirororo gali ya yete na igetoro nkaranjina maisane aya toko toro siro ga itoro ga iga sengera ya itoga igoro cha bana baita sibaga soma school cha yiro rege te kyanda ke ikomi ntengo saba na den korinko na mariga manengo tabanga omweshimiyo ito nere mu president to Fred Mata mu president nere Ruto are wanja ari gele section ya education abara babe kama chika isene bya kabisa kuri nga kieri ya maganero na bacha ga te nga kimatenya chiko so school jo speech ka batingi ya kabisa ma school je tikoi igobone akeren kuri FM yete education au yo bekira FM education na ala irepi tara beka machika isene kabisa ndanya re kuri ndaki school echo ti akate bone nga ke ya bone gere nga kembe na ne ya bana baito boje bangana cha CPC ni kona abane bakure na mega mweshimwe Geoffrey Onsarigo. All right. Bona tiga bebe ngati kabari gele bya kamsa beke mikakati isa ina bana mbabere sikomono erinde baya ne skuru ngankenga kya bwanga akerinde bachikuikera chisira pas ebi ntombere bago siekere sko ka bita ebi tiko chanda abana baito na bona abachi okora matama na matemu aba manene bona bintumbire bago chiko feri ebinge bono abana bachikogwa na abana baito bale gwanje batika bana chinya sore oyo minto muske esa brocation agose enoku yes yale kubanga kwanyere libagali ukwa ne sector isemi bono mambia nki kwali kuche ko advice nkwali ko bate ncha senje mna bona nyore opportunity yege ngi yaiga yes
Nare goteba nsema ekisemi kyeito tiga bateme gotara chiskuru kyeito. Uno mweshimu ito Fred okanga machanyara okoro onyoro oto kwanyora ngotubukero kire chiskuru omanya muchando kyora skuru. Right. Otara ne skuru yeto ya nyamonyo wa ikoro no emo kana batanga kigendera ni yuwa maoni ya bari mose guno na maoni ya ndonsi no kero mudra ba batenga neke. All right. Inde banyoranga inki muchano yo inde bachikonyo kaya na bono mapema tigantigira abande basora ni mweshimu ito Geoffrey Onsarigo no ganyere 27 aba machobe basi wodi na beko kanyete banya watanga no Onsarigo bweka. Sante. Thank you. Akurunga eno kibegwa nkorochiso muchiria imambya bono biberengera byagumbya muno sana byenge ncho kigima tukubuli mwencho muri no matengalinga. What are your views about this? Hayekirulie tinga iskuru cyose kwa abana bachaka wakante school fees tamwengima wakana iru mwana wakante jibesie ndagira umwana no mwete matumizi yako kora skuru lakini uirendire guchaka emuchando yubu iskuru nga kyo kwera nkyura kwa nene serikali bono mambe. Good morning, hello Getembe. Etwani ya Getembe. Yes, Wakirebia Onsarigo chinseme chenya Tero Plaza. Karibu sana my brother kuruchisoma chenya Tero bono mambe Kisii town. Yakoro kungana ramakoti Justice Nyabando Junior. Yes. Bono Onsarigo egenteke tanga ni nchengere na tete kora puta cross. Yes. Una bana bono babeire egentongere ntagita abantu bamanye batekora blame teachers na stakeholders be school litanga ni. Yes. Una bana bachire nkaiga. As parents, let's take time to kuane na abana baitu. Onsariga I can recall ekarotwarenge gosoma omungino oli basibikanya bande ntingana iga kanga kire biranya etokenga nago no na kamocha gake ebiranyu gwaku onye nguru school Onsarigo ibu you can recall no na you can witness ekarotware go seli ukuru school ngeto bwate tukia. Nindo chene kwale wako kwa mnyoka nyanguru kuiko baracho mate biranye biroletise. Omonto gete naro konyora kwanza kurunchero mugaka iga okobori na kikwaru skunga netuke kwararie biranye binke lakini kwamanyete tumubwate tuki oyitari muibori ogoko gwaka lakini bo niga muna twabeiro Onsarigo umuntu nago chikukuno mwana onga nago tumetore ndo mwana one nago tumetokore gento gete yagerire baka abana batwarira omutu ebiranya bikarutsibwe skuru abana benenire omwana abatati angende skuru omwana abatati angende skuru intenso mindo onga kan you see bono baka discipline yairanirense bono indisciplinary tawate chiskuru bono my views net iga abaiboli buna bona abana bachitenkaiga we take time to kwana na abana baito kabisa to manyoya the problem is because indisciplinary koyara tukikora ngacha setani Onsarigo tika abantu bachangere mbyamon. Asante sana mokoko tinye bando kurichizo chenye Telo Blaze. Asante sana brother, thank you very much. Asinchu yamangana yoma yakigima bono mambia kotabanga indiscipline amangana yibikorwa byobo mwenu nabayigo bya rekenesa abana bagwente kobekirwa discipline ngi yakigima eligera mangana rekana bya gatamalo Onsarigo. Bwakire baba, karibu sana. Na bakwanira mwesha sekretari ya Yesu. Twitabire mama. Gona atebire igante ng'ibulu. Yes. Bora bana bakireka. Abayibo tware gwanja tukwanira abana. Yes. Tukwanira abana bayipo. Batike kuri ibintu bizeze nande bakandi batike kusaliye. Esukuru gale gosoma ese komokonya. Yes. Kuone kera mwa kusamba. Baletera ira abayiboli mbona nande paka abayiboli bakaramiye. Abana baliya esukuru mwakirete gosoma gakene banyibwete wate karamu negetabu cheko bundisho cheko konya abantu baho gukibisi ayo tegwekonya okagete no mwalimu ori ose serikali nere guteko konya kara kwa ruro abayiboli kwanera abana batigekora cyo gusabirije kwanera abana nyandire abayiboli mo koyibuka kapita na ngole ndiye kwanera omwana oguna akira amateriye baba gositata ira gusalie kuma tego naro tikune sikuru ya nyambali naro tekoya irenda yane yani akegete na atimbu atimwana oro bati nkaiguna na ngabana bali bakwe tenkora yane yekwe kono kuri ngento na asiri ndiye ko ntabu atimwana ngakirendo yo bwato omwana abandi bachange Onsarigo abantu banyendiri bati ko bagundisa abantu
Right, mbio mono sana mwingine Sara sincho komento ya kurugali chinsomo chiri chia nyaisamanga emambia bono. Yes. Onsarigo. Essence ya itu ya Kenya. Ntubwati Kenya Defense Force. Ntubwati kwerende yetu kurukanero marine. Nkiwa ndibakole bono. Bagenda balinde sukuru mapema. Ineremeremo yawe. Harafu kwerende serikali nebwate abantu bako fanya isikingisa bako chagali bali mipaka umuriro mapema Onsarigo gaki ena mangana yo mukarakali yo kuruko Onkorogo ayo atabwatibwa matende birengere libyo ngai ni tugusanga bono mami Getembe alo. Alo Getembe. Mnagani ya kwako kidogo imekwama umwancho muligiri no mategerali kulendo bwatili bagalia bene kima as 0741583878 0726447367 na Etwani ni ya Getembe bono mambia. Yes bwaki. Karibu. Kisii amane jame sisita. Ayevundia isimine jiredio. Nere yo. Bono keyeri ogiri agoto iwana bona se radio. Karibu. Bono ma etoko sambugo sukuru. Warolre ngango gendrete sense yeto ya Kenya tali county chikoke chagusia. Yes. Yego sambugo sukuru ndoje kolekera sekera ase chisukuru chense yeto round. Ninkibona kiwente ko kolekana. Egento kega niriko kolekana. Amaita abalimu na ubale na abana chisukuru kuruba rwete nka bakaenda chisukuru abalimu na ubale na nabu esukuru buna abayiboli babo. Yes. Ntubono mba rwete nka bakagenda esukuru mbale gali esukuru no mwana kera nyorire nga nabwata magoso geto abalimu around ye digital mbabwata chinamba cha abayiboli. Yes. Kwanyoro mwana ogosire mwalimu na muiboli mbali ko paleti bono kwanyore ngeme chando ya chakire konya komenta karoyo mugaka rangojo gaga kole ketakole irigende. Bono nerote babamanya abago chamo babere mambi babere batatu bamago komwe grupu kwanyora basambire sukuru. Bono egento kega neiri. Discipline eri arenge kale. Eira ni we sukuru abano maite bona batari kwa kuivo. Nga lirikara banango sunu balige skuru mwana onyora bya maiga bibiri bitatu ngane yekarusu worro bara batebanga andake edisubrinire na se skuru tigeira no Onsarigo tigeirane ekere ira ndo korangana babana baitu barakoreki barabe bagotwara chingencho chingi ya lakini ekenkebe ugukura umuchando yo mapema Onsarigo omwana gusenya karumo mweno Onsarigo kumukumba kwa makumba kwa mutumia mapema na ivuko mapema bibiri bitatu bine bitano kuisha maneno kwa mateso ekirazi masoma Timai tinga ekerangeli kionkire kiku mwancho mategeli ya enga kyuroche enga nebe nga Matildah kere discipline iranira siskura mana kwa kubiranya enga amangana nahere mapema anda kekero nkoligereria iga ekiombe kya babwatani se kesha ike manyekanite muna Kenya Secondary Schools Heads Association kesha kia balimu abanene beche principal ime yeche skuru imensi ya Kenya nigo ondochenga barabu bakare ko recommend abaworokiwa bali babwatirani wase korobune viga ko sibuna so kusamba skuru na boyo ko leta obusaria skuru banyale gotomwanka ko ba chidisco nganande baise gotomwa ko ba chidiscola nabo bakunyara goke nabo mu barokanyara goke anase skuru goitinya na goke we ase boarding school kurindi kurwa asende ndochinga ande bade wizara ne bwate na ndege sana ikiagera wikira woni gekiro kuligiredi na almost half yechi skuru abangenga onye mbarasamba ibintu mbire bakorire bikogenda mamincha na machiko yechi skuru ndenga na eraiga ekare korokana nga influence nyinge gusi abana baiga bakare kwambukira ni umuchando iga gwetera social media geminatinga aboroki wabalingo nyora bali information gwetera simitandao ndego nga imitandao yiga nonye achire naki turanyare kose serikali nakiranyare kupika emirobelyo yokone kibuna aboroki wa onye ba access imitandao gusi ba access information ekara bari asichi skuru which kind of information babona tekonyora isiminga ibakuruzi ali skuru maite konyora orenga nonye chikore ne computer nchira roro andake nkora pale news nkonyora orenga no TV ni raro igonga abana nkonyora bali information anda abande mbaro oranyorenga baraba beigu babwate chisimya sichi skuru
igonga nande ekero tukuligereria igonsi serikali nyare kuligereria ki technology yere eraro mitinde yiga yekerero na kira nyare gutumeka kwene kibuna aboruki wabaiga banyari gukanyika asi school nyare gutumeka asinchira yo kubakonya kurende tari okugenderera kwambukirania ubusari tari okugendera kugusegetana kwikirania ubusari matiri tonyo gwatebire ko ngane mitandao yiga mwana tabwani nateba negati yebintu biri bigochangira ngai aboruki wabaiga bakumanyiranga school gete akorire igana bona tiganda cha se yugwate bire mitandao yo mama neji TV kwana teba neji simi na kiregento bona liti kirwete kubiku mwana tabwani tikuriri TV mama ke muntu nyombanga tabwani tikuriri TV abana bana bale asechi boarding sokoro oyino mwana kwa bwatu gitu mutinyo gatano kuguchaka akagende bwate TV tetwake bwate TV ayo wandake kurukarechi TV cyaberera ro nanda bana ngutwara bali bak entertainment jinga kinjiroro abana bali buna bono okonyora bande nkoligirari bali news sokoro igonga ekero kuligirari galinga umwana bwe milioni korwa kyomanga bokeira agotema makimi in agotenga pole asaba ibuli beskuru yage konge asoko ya weskuru yo nabakulika kaiga emambia bono kendo chabande gali bali kirenga mona bono mambia ndo chigali agotebanga bua kirebuya eno kukibewa agotebanga kurwa bumachoge chache sublocation division yake agotebanga Kenya yetu inaisha. Unaona jana walichoma gari kule Machongo primary, tunaenda wapi jameni? Asante ilibirengelibia bangedo chigali ya semetandao na bali bangere kutulikira bono mambia sengane nene endi totoku sanga bono mambia andake katuku kura chisa isato magana mayingo chara sinjiro bikiranu kule ndo nsikiane ko minkiringa bone wizara isemi ni bwateli bagali nene lyukuligirelia na kuikaransa na stakeholders baligelinga ngake bakuru muchandoi ndege kaleko litukolia lero nalikeo kolekana igabo bwatani obechi semi kuikaransa bare litukolia lero kuligirelia na kibara ko lemirero asechi skuru nabo igobutirigo yubaboro kiwa asechi skuru ya Kenya wechi semi ndera gukwana litanga ni bya chage rakire ni there is no problem nchengo teba no mwaka chemisi Onkorogo bacha tigatuminyo kama samangana ahibuna kuana teba tatu mwana one ndete yese enense bya mona sana nchengo kwa Matildah Obaigwa. Right, murobali Etwani ya Getembe bono mambia chikora kachinsa isatu amagana majia sinchira jobo ikiranu nene Etwani tuskatu chale badaye ningambo yani nensemeli ya request agose limu na nyoni bono mambia tuskatu chale njekuru kwa desan Geoffrey Onsarigo School boy